Bajèe na ureueng jok, ija keudroe na ureueng jok. Mahai-mahai lé jok, 1 juta yue ija keudroe. Tapi tabloe keudroe sayang. Aye manja teungku. Ha? Jak jok. Jameun hana tameujok pih. Jak jok. Teuka ureueng raya ka jak jok. Na lhèe boh toko, lhèe boh ija keudroe. Mangkana Yusuf ilôn ka jihan jibagi. Yusuf bak lôn, meunan jibagi. Teuh lôn pakai tu nyang hana-hana gèt lé. Kana dua tu. Bajèe meunan ti. Tak jai ka bajèe. Bajèe nyoe. Le. Ha? Ayo je teungku mah. Lôn teukem sidroe lôn. Hana tabayang udép deuh nyoe. Padahai peue, padahai tabeue keu nyoe keudroe deuh. Hana peue pih, ha. Peue peusai tu. Nyan doa teungku. Doa teungku. Nyoe lam sulok nyoe hana beureukat sapeue, hana dibeureukat lom. Bangunan ka trok. Ha? Nyoe beureukat sigoe sulok ka wakah di tanoh nyang ka. Nyoe sang hana lé. Bak ujong na lé. Hah? Bak ujong, bak akhé na bak tiga. Tiga sulok na beureukat. Nyoe hana deuh lom. Beureukat troh lé péng. Kada peugah-peugah, kada hana lé. Teungoh kubah kadang tinggai preh-preh trok telepon bak Abia. Maka kumpul di tam, ah. Gana kasih, ah. Kadang baru 30 juta, nanti 30 juta tu kena telepon ni. Ni catah dia itu keudroe. Siap. Beuka, kaji. Meunyoe dak le-le that hon mé lom. Ha? Meunyoe nyoe buah na le that habéh modal jih. Meunyoe oh na payah boh. Hai taduek keudroe dayah, ha? Taseumeubeuet, tabeuet pun dayah keunoe boleh. Moto hana payah lé. Man bak na teubiet sigoe-goe, meunyoe hana teubiet lé, peue moto lom, ha? Meunyoe hana payah. Hai meunyoe lom. Nyoe pat lé nyoe ka. Ha? Ka lheueh meurông Khadiji, ha? Qalal Syekh, ha? Berkala Syekh Imam, ha? Nyang peureulèe lôn peugah bèk, ya. Beuet ju. Memang nyoe trép masa rendah 50 thôn trép. Bak nyoe buet dah na teumeu pih. Nyoe, ni tho eu. Mulang-mulang roh han sép watèe lah. Pintoe na watèe. Nyoe, ya, sama. Nyoe awai peudeh tasabah watèe tacok rayeuk. Nyoe phon ka mangat ju-ju keu geusat. Nyan udép na nyoe. Nyoe tanyoe lurus. Mandum tanikmati. Nyoe lôn galak ngon lôn na. Tapi han mungken kaya udép nyoe. Han mungken kaya nyoe. Tapi ada lebih kaya ha teumpat lé Allah. Tidak eu teukhém tu. Okey. Agen-agen sawit ka jeuet keu ureueng kaya. Teuwoe hana meuho. Hai duna na, duna takira rendah udép idéh. Ya lakèe aneuk goh yatim. Han geubi lé ureueng chik. Han geubi lé ureueng chik. Geutanyong, peue buet teungku, geutanyong, hana, seumeubeuet-seumeubeuet buet mah, seumeubeuet nyang ka buet. Udép. Han jadi udép. Ha? Han jadi udép. Bahkan aneuk nyang geukawén deungon ureueng meukat, kawén. Watèe nyan, rendah that nyoe. Memang pula-pula beupi droe geuh, udép. Mandum na péng man. Ngon paih geupajoh. Honda pih hacok Honda aneuk muda siat. Nyan pih beuka taboh miyueb-miyueb lé barô sikeujak. Peudeh that udép ju. Han mungken. Teubalek lé Allah nyan. Macam ka jeuet keu ureueng kaya. Rumoh miliaran peugöt. Ha? Nyang inan, nyang jih nyang ka geuseunang beureukan nyang geupeukawen ngon toke, ka jeuet keu biasa-biasa mantong. Naba bak meukat-meukat lagèe piôh. Untuk nyan ureueng beureukat nyang gawat that lé. Khém di daeu. Hai, khém droe pane pula-pula boh pi je man. Na teupeu seumeubeuet-seumeubeuet. Ha? Hana teurim. Lé meutuwah, meunyoe jak lakèe keudéh Pidie hana teurimong nyoe. Pidie hana teurimong, meurasa Pidie. Tanyong peubuet teungku di mana? Bak aneuk dia. Teuka lakèe nyang kiban teungku droe keuh. Peubuet keuh. Hana buet keuh. Oh, seumeubeuet-seumeubeuet. Ma seumeubeuet kon buet. Kok peudeh. Seumeubeuet lagi rabui. Pedeh mak. Ngon teuta uroe nyoe, berarti selang waktu 15 tahun. 15 tahun lé peudeh, mantri, 15 tahun trép. Tiep-tiep nikmati nyoe, deukot trép masa tu. Jeuet keu ureueng kaya. Ka jeuet keu ureueng hayeue. Khém, watèe duek peugah haba khém. Nyoe peugah cerita han geutem. Inoe ka jeuet ureueng kaya. Rumoh miliaran, moto na. Ya. Ya, hayeue lom nyang lôn peugah sabe nyan Teungku Haji. Na Teungku Haji Matang tu. Nyan pih cukôp le ureueng inong. Sampai ka tuha Teungku nyan. Kan teujiôh ngon lé ting lôn. Lôn ka na aneuk-aneuk nyang hana sim koi lôn hana pai. Ka keuh hana péng, geujak geubeuet ka geuseumeubeuet nyan, ka geuseumeubeuet mahli, hana tho jak, ka geupakat lé abang geuh, jak meukat Banda Aceh, duek bak Depok, sabab lé teungku kan, peucaya bak thon nah. Geuduek bak Depok kan. Man bayangkan, nyoe beureukan buet pula kopi di dia. Ahli nyan, ka seumeubeuet mahli. Kareuna péng hana meusineuk, neuk meukawen lom, han item dan padum boh lom. Ka keuh jak buka Depok. Ka buka Depok pih duek bak bank. Hana tho jak, duek dah hana ngon lé. Kan puléh meuteun duek dah hana ngon lé, ka abéh murit dum. Mah tho jak lé, keuneuk jak lé, mungken, mita péng. Aku mita péng bak bank, buka Depok. Setelah 15 tahun nanti. Hah? Setelah 15 tahun, na meukan pih. Bak buka-buka Depok nyan, ka na péng bacut, ka meu'oh cara meukat ubat nah. Buka Depok droe keu saboh. Ha, dari buka Depok droe pih si lagot hana meukan, lagot, lagot, lagot aju. Ha, ka keuh buka apotek. Ka geusewa awak sikula. Keureuja bak nyan. Bagian peranan farmasi. Farmasi nyang nyan. Geusewa, geusewa. Ha. Ha. Jadi, inoe ka dua boh. Ka jeuet ureueng kaya. Ka dua boh apotek Banda Aceh, mudah that. Ya kan? Ka jeuet ureueng kaya. Jadi, teukeujak ureueng nyoe ureueng khém. Nyan geuduek droe keudeh kontrol lah. Teutoh ureueng nyang lakèe ubat. Tanyong na ubat batuk, pak, na ubat batuk, pak. Batuk pun. Batuk kering atau basah. Ikheun lé awak nyoe di dalam, lingon jameun. Batuk kering basah, pak peulapi, bro. Batuk kering basah. Ka kering basah. Apa urusan? Beuh dayah, seumeubeuet mahli. Engkah? Kalian uroe-uroe keu péng ngon pajoh, bèk hana nampak bu. Pula boh. Pi inoe ka, batuk kering, batuk basah. Mampun. Batuk kering basah, pu batuk kering, pu batuk basah, ya pula pi beureukan kaya. Ini ureueng beuet dari Allah. Aku yakin na mau bloe ubat. Yakin puléh lom tinggai jak lom keunan lom. Ini urusan jak keudeh bak angku nyan, bak ngon nyan, Aceh Selatan, bak Munawir. Jak bak nyan kan, ka peunoh bak rumoh keuh. Hai, mangat that ban jeuet keu ngon awak apotek kan, tinggai cok-cok ubat. Hai, Awak nyoe hana jak ubat lé. Teuh meutanyoe sakét nyoe, nyoe peue ubat, ka keucok kirém keunan ubat kubah. Jadi, nyoe ubat kikir-kikir keudroe. Ngon nyang sakét kan, ubat ka na mandum. Nyoe ubat nyoe, nyoe ubat nyoe, banyak saboh pluek ubat. Na padum boh pluek nyoe ubat. Berarti hana jak rumoh sakét lé. Hai peue jak rumoh sakét, man lé bak apotek kana. Jadi hana lé. Teuh nyang gai peue ubat ka na mandum ubat nyan. Mama mangat that lagèe nyan. Nyang keu nyan teuh jeuet meunyoe teungku ureueng muka ubat. Habéh ureueng hana payah jak rumoh sakét. Nyan hana brat-brat. Hana rahsia-rahsia itu. Nyan meunan-meunan lucu tu. Teuingat nyan buet Allah Taala lucu. Hana lé pih. Hai kubah mandum ubat. Nyoe ubat sakét nyoe, nyoe ubat sakét nyoe, sakét nyoe. Awak apotek sajan. Teupeu mandum ubat. Kecuali ka sakét brat-brat kan. Mangat that nyan. Tiga geujak keudeh bak nyan, geuyue mé ubat nyoe, nyan mé ubat nyoe. Peunoh ubat inan. Lagèe ureueng mukat tadi. Oh, maya. Oke. Nyang keuban nyan. Na rahsia-rahsia hana ada. Asai sakét nyan, sabab itu kan mé buet. Bak batu keuring basah, peue keuring peue basah. Peue keuring basah. Teuh uroe jameun gulam nyan, gulam beurontok. Lheueh treun seumeubeuet, cok beurontok saboh, dua kan. Baroe nyang tiga-tiga hadiah jameun, ureueng Banda Aceh sidroe, ureueng Mantang sidroe. Nyan dua geuteubi lam beurontok, hana mé, hana ureueng laén na. Nyan ureueng ék mé padé 140 kilo. Teumé meunoe-meunoe. 140 kilo tu lé. Awak laén na 50, 60 kan. Jameun sabab cok keudroe padé lam blang, 50 kilo, 60 boleh kan, 142 ke. Tiga ke. Badang meunoe-meunoe. Ha, troh deh, di blang paya troh deh, anu na. Tapi geubi beurkah Tuhan. Makanya nyan beurkah nyan memang luar biasa. Kayue nyan duek dayah nyan bèk neujih, bèk neusia-siakan beurkah nyan. That gawat nyan. Nyoe geuleu lôn tu. Tidak pikir dia nak pat dapat. Sumber-sumber keudroe. Jak-jak u blang. Ka jeuet. Ka meusti bak laén that beureukat lah. Hana meunasabat. Tipe nyan hana meunasabat. Hai meusti beureukat, sumber meusti kan. Nah, gok-gok kan. Kaya dah pula meusti kan. Hana teupeu bi. Hai meusti sumber hana mungkin sabab kan. Jak u blang dia kan. Ka meuteun keureuja laén na lah nyoe, nyoe kan apotek. Ubé na sakét mandum kirém ubat. Nyang keubah geude-geude jeuet keu tukang apotek. Ubé na ureueng sakét mandum ka kirém ubat. Sakét-sakét, abu sakét nyoe kirém ju ubat, peue nyang na kirém ju. Alah, hepo ya Allah. Buet Allah Taala nyang luar biasa. Tiep pula-pula bapi, man jeuet keu seumula. Bibinoe bapi rayeuk-rayeuk nyoe. Pokok jih, na lapan boh bapi nyang ka peunoh kantor raya. Rayeuk. Ha. Boh reuteuek, boh pi, bla, bla. Man boh reuteuek, boh pi, han seng jeulamé pi. Teuh ju jeulamé. Ingat tu. Dah. Teukhém tu, teukhém tu meunoe jameun teuh. Teuh ka lakée aneuk ureueng nyoe. Hana geutem aneuk peukawen ngon ureueng meukat. Ureueng meukat nyan ka hana biasa. Teungku ka ék. Ka moto lagak, ah. Khém di droe dek daun. Ayah inong taturi, pi agam pi taturi, ya. Nah, meunan kehidupan. Jadi bèk yo nyoe. Pi sia kamah nyoe. Man hayeue nyoe. Walaupun geujak-jak beuranggoe, seumeubeuet na saboh watèe, ya. Ha? Teutap seumeubeuet. Walaupun meugawa-gawa seumeubeuet sih. Hai jeuet-jeuet kitab sih. Mang program seumeubeuet sih hana, nak program dayah sih hana program-program. Hana program, program. Tapeh. Tapeh ngon paih keu hari-hari. Pi geubi lé Allah. Memang meunyoe bakti di gata tu. Sabab rata ketua-ketua dayah kan pernah geujabat tu. Ketua-ketua seksi. Bakti sabe ju sampai ka tuha. Teulat meukawen lom. Pan teulat meuh hana ngeupeu meukawen. Lakèe aneuk gob pih hana jeuet ureueng gaho. Hana buet. Ladôm nyan peugah, peue buet teungku, pla-pla capli. Pla-pla capli. Ada paloe ureueng daerah jih. Ada paloe. Ada nyang lima. Jameun watèe gohlom maju that teungku, nyan inoe pane na. Agak teuh, agak lé. Watèe gohlom maju that nyan. Watèe mantong glah-glah tujoh lôn nyan teuh kadeh that nyan. Hana that geutu'oh teungku inoe karena karya rayeuk ipidie dayah teungku krak-krak that lah. Jameun meuhana pat jih. Keu tanyong, peue buet teungku na nyang peugah pla-pla capli. Ma tu. Hana jadi aktif. Na nyang peugah seumeubeuet-seumeubeuet tok teungku, na buet teungku droe keuh. Na watèe gak lakèe, na buet, peue buet tanyong, tem musyawarah keluarga. Man. Seumeubeuet-seumeubeuet, ma seumeubeuet kambuek wah. Hana kira buet dia mampeng. Mandum ibu. Nyan keujadian masa lalu, jeuet keu peungalaman. Payah tuléh, ya. Payah tuléh, ya. Jeuet keu peungalaman ureueng ukeue. Nyang tapeugah kadang hana mandum ureueng baca. Hana that, hana. Nyang keu meunan udeb. Ya, ya, ya. Bah gasien keudeh 10 thon, nah. Nyang 15 thon keu nyan teuka. Makmu, makmu keudroe. Pih seumeubeuet bèk nyan. Buet bèk meulinceng. Makmu, pasti makmu. Nyang ada abu-abu inoe meunan cit. Abu-abu nyang ka tuha, abu-abu ka meuninggai. Inoe ka tak ureueng yub nyan lom, ah. Ka tak ureueng yub nyan lom. Nyan inoe teuka deuh-deuh that juga. Deuh-deuh that maju. Beuka, kan. Neukheun lé Syekh Imam Ayah Musannih nunggu. Huwa maudhu' li makna min haitsu huwa. Jadi dianya lafai itu geuwadakkan bagi saboh makna min haitsu makna. Nyan itlaqiyah, min haitsu itlaqiyah. Min haitsu makna daripada hana geukait zihni dan hana kait khariji. Zihni hana, khariji hana. Hana kait dengan zihni dan hana kait dengan khariji. Fastimaluhu, isti'mal. Berarti meunyoe likot na nyang peugah geuwadha bagi makna khariji, hana roh zihni kan? Meunyoe Imam Haramain geuwadha bagi, oh, Imam Razi geuwadha bagi zihni, hana khariji. Meunyoe inoe min haitsu huwa ju. Pokoknya dak bagi saboh makna, hana geuboh makna nyang khariji. Asai na makna nyan geukheun lafai. Hah? Maka bermula isti'malnya lafai pada saboh makna, pada zihni na ia atau pada khariji, itu hakiki, ya, kira hakiki. Di ateueh ini pendapat ketiadaan dua yang awai. Hakiki pada ini ketiadaan dua yang awai. Tadong di ateueh ini hakiki, ya. Asai ka geupakèk saboh-saboh lafai keupada saboh makna, nyan kira hakiki. Beuh makna zihni, beuh makna khariji. Beda ngon peundapat likot. Meunyoe peundapat likot nyang peugah makna khariji, meunyoe geupakèk keu zihni majaz. Kon hakikat. Hah? Meunyoe nyang peugah makna watèe geuwazak zihni, meunyoe geupakèk khariji, majaz. Meunyoe inoe beuh zihni, beuh khariji, teutap ka muphom kah? Lunak awai ini. Dan bermula khilaf sebagaimana barang keu lé musannif bak isim jeunèh masalah jih. Yaitu pada isim nakirah, isim jeunèh nakirah. Karena isim makrifah, sebahagiannya isim makrifah itu barang yang diwadakkan bagi khariji, dan sebahagiannya itu barang yang diwadakkan bagi zihni. Meunyoe isim makrifah nyan hana dawa inan, sabab sebahagian na geuwadak bagi zihni, na sebahagian nyang geuwadak bagi khariji. Tapi hana khilaf inan bak isim makrifah. Berarti nyang khilaf lhèe boh pendapat. Lhèe boh pendapat kan? Pendapat nyang pertama, geuwadak lafai keu makna khariji. Pendapat nyang keudua, geuwadak lafai keu zihni. Pendapat nyang keulhèe, hana kalon zihni, hana kalon khariji. Nyan iduek bak isim nakirah. Meunyoe isim makrifah hana khilaf. Karena isim makrifah jelas. Ladôm geuwadak bagi zihni, ladôm geuwadak bagi khariji. Walaisa likulli ma'na lafdhun. Bal lafdhu likulli ma'na muhtajin ila lafdhi. Fa inna anwa'ar rawaih ma'a kasratiha jiddan laisa laha alfadh. Dan lom nyang laén lom, hana bagi tiep-tiep makna na lafai jih. Hana mandum makna lafai. Hana ateueh nama na makna na lafai hana. Hah? Hana mandum-mandum nyang na makna jeuet tapeugah lafai hana. Hah? Beuka sakét ék pun lafai. Hana kah? Payah tamah agai kan, sakét ék tamah ék, sakét ié tamah ié. Hah? Dak saji ék ngon ié agai. Nyoe keuh na contoh tu. Hana bagi tiep-tiep makna na lafai, teutapi meunyoe ka na lafai, itu bagi tiep-tiep makna. Teutapi bermula lafai bagi tiep-tiep makna nyang di, bal al-lafdhu. Hana bagi tiep-tiep makna itu lafai. Teutapi bermula lafai itu bagi tiep-tiep makna yang dihajatkan kepada lafai. Ya, beuna, nah. Teutapi bermula lafai itu geupakèk bagi tiep-tiep makna yang dihajatkan akan makna kepada lafai. Contoh empat, karena bahwa sungguh pembahagian bèe nyan beserta cukup le bèe. Bèe nyan cukup le. Cukup le macam bèe. Nyan hana bagi lafai, keu bèe nyan hana lafai. Hah? Kalim bèe, peue lafai, hana teupeue. Ada kheun bèe ék. Kalim bèe ié. Hana lafai khusus. Bèe cit takheun. Hah? Mandum? Mandum bèe. Jadi, bèe cukup jai bèe, tapi nyang le-le bèe nyan du macam model bèe nyan na lafai? Hana lafai, bèe agai cit. Man tamah-tamah agai. Na lafai khusus cit? Hah? Hana, meuteue bèe nyoe meuhong bacut peue bèe. Bèe cit payah kheun. Tamah. Lagèe boh kayèe cit. Hah? Lumpu tamah boh ju. Boh mamplam. Hah? Boh u. Lumpu boh ju, boh limé, boh jeruk. Hah? Nyang meunan cit bèe. Padahai bèe cukôp jai macam. Nyoe watèe cukôp jai macam, peue bèe, hana peue peugah. Mubèe pih hana peue peugah, peue bèe. Hah? Berarti hana lafai nyang untuk peugah bèe nyan. Bèe makna. Hana lafai nyang bèe nyan cukôp le, tapi hana lafai nyang keu tanda bahwa hana mandum makna na lafai. Sehingga nyang toe-toe keunan ju. Sehingga na payah kheun sang bèe, sang payah kheun tambah sang. Sang, bahkan na kheun sang toe-toe keu bèe. Ha, watèe kheun toe-toe ka ubé buet. Ya kan? Nyoe peue bèe? Nyoe sang na toe-toe keu bèe nyoe. Watèe kheun toe-toe bèe nyoe, kon bèe nyan sebenarnya nyan. Tapi hana mampu kah? Ha, ka hana mampu bèe. Hana lafai duek peugah. Karena hana teuzabetnya. Bèe hana zabet. Wa yadullu alaiha, empat. Kana contoh bagoe. Maka untuk tapahami di ateuehnya bèe, payah kayèe treuk. Raihah kaza. Ha, neukalon. Jadi bèe nyan hana kayèe, maksud bèe nyoe, nyoe nan ni, bèe nyoe, nyoe nan ni, hana nan ni jih, hana lafai. Peue cit, ka keuh payah kayèe ju, nyoe pih bèe, bèe nyoe, bèe nyoe, bèe nyoe, bèe si kalimat. Berarti makna bèe cukôp le, tapi kalimat pakèk saboh gai. Bèe ya. Boh kah? Mangkina nyang dub hana lafai bèe. Sehingga payah rakét, bèe kaza, bèe kaza, bèe kaza. Falaisat muhtajan ila alfaz. Maka hana ianya raihah itu dihajatkan kepada lafaz. Sedemikian nok-nok alam peudeh. Ha, kana contoh lom. Peudeh. Nyang peudeh nyan cukôp le macam peudeh nyang teurasa. Tapi bahasa jih teutap peudeh. Meunyoe brat peudeh, that-that tamah gai. Peudeh that, peudeh bacut, peudeh siteungoh, peudeh seupeureulhèe, peudeh seupeudua. Seupeudua siteungoh. Jadi hana mampu peugah. Nyan contoh cit meunan siat. Nok peudeh cukôp jai. Bermula bal di sinoe untuk intiqal, kon ibtal. Jadi hana bateue huköm ilikot ni. Huköm ilikot peue hana bagi tiep-tiep makna lafai beutôi. Hana mandum makna nyoe lah lafai. Tetapi bagi tiep-tiep makna yang menghajat kepada lafai. Makna nyoe mandum menghajat kepada lafai, tapi lafai geupakèk tiep-tiep makna yang menghajat kepada lafai. Sedangkan bèe tanyoe hana menghajat mai jih kepada lafai. Memang hana lafai. Raihah nyan hana menghajat kepada lafai jih. Tamah-tamah mantong kumpul lafai man. Teuk bèe boh limé. Bèe ya, bèe ya. Tinggai tamah-tamah mantong. Maka karena jeuet tamah-tamah, maka hana menghajat kepada lafai. Peudeh, peudeh teutôp. Peudeh luka, peudeh isoh, peudeh sakét, peudeh tutong. Tamah-tamah nyan mantong. Makajih, karena jeuet tamah-tamah, maka hana peureulèe lafai. Muphom, ah? Hah? Ha, bal nyoe idrab intiqal, berarti kon ibtal. Jadi haba likot bal nyan hana teunafi. Hah? Ka habéh nyan. Dan bermula muhkam, nyoe nyang kheun lafai muhkam. Bermula lafai nyang muhkam, lafai keu na muhkam, na mutasyabih. Bermula lafai muhkam, muhkam daripada lafai itu yang jelas makna. Dia kheun jelas makna dua, baik nas, ma la yahtamilu ila makna wahidan, ini kan? Ataupun zahir, na makna yang ihtimal kepada makna marjuh. Dan bermula dan mutasyabih daripadanya lafai, itu barang ista'sarallah yang khusus, itu barang yang terkhususlah Allah dengan teupeu. Meunyoe mutasyabih, Allah nyang na teupeu. Makajih peue dak teupeu di ureueng. Ayat mutasyabih. Maka hana jelas bagi geutanyoe oleh maknanya mutasyabih. Wa qad yutli'u, kadang-kadang geupeuteupeu lé Allah di ateuehnya mutasyabih akan sebahagian asfiya-asfiyanya Allah. Ha, inan leubeh. Kadang-kadang geupeuteupeue sebahagian asfiya Allah. Karena hana manék daripada demikian. Dan sebahagian daripadanya. Itu ayat-ayat dan hadis-hadis pada sebut sifat bagi Allah yang muskilah. Yang muskilah di ateueh kheun ulama salaf dengan geuyue takhfif makna tadi kan. وكل نص أوهم تشبيها أوله أو فوض ورم تنزيها. Jadi meunyoe ulama salaf geutakhfif ju makna. Nyang keu tanda bahwa mutasyabih, sebahagian mutasyabih, sebahagian daripada mutasyabih na ayat-ayat dan hadis yang pendapat ulama salaf geutakhfif makna ayat nyan. Geutakhfif kepada Allah. Makna takhfif hana geuboh makna. Bersih Allah. Jadi peugah takhfif ka nyan, makna tajaroe pih geujaroe-roe geuh. Takhfif. أوله أو تفوض. Sebagaimana barai akan datang beserta kheun khalaf dengan geutakwil. Ulama salaf geutakwil pada usuluddin. Bermula ini istilah itu dipahamkan daripada kheun Allah Taala. Allah Taala droe nyang peugah, padub na ayat muhkam mutasyabih, droe geupeugah Allah. منه آيات محكمات هن أم الكتاب. Hah? وآخر متشابهات. Nyan nan dukon beda khalaf dengan nyan. Meunyoe ulama salaf kan kuat nyan, iman geuh. Adak geutafwid pih mantong peucaya cit. Watée ka ureuëng dudoe-dudoe nyoe, hana mungken jipeugah ayat hana muphom makna. Maka geumita teuk makna, karena pengembangan meunoe, pengembangan keilmuan. Jadi ureuëng hai patéh, kiban cara ayat hana makna, geuboh teuk makna, duek takwil makna nyang cocok ngon Allah. Ha? Maka geupeugah teuk dari jalan takwil. Lagée bahasa cit. Nyan meunyoe bahasa jameun gharib keu geutanyoe uroe nyoe, bahasa jameun hana gharib, sen bak kheun, tali bak kheun. Nyoe na ulama-ulama awai geukarang kitab, tali, sen ureuëng Aceh kan, teutuléh nan. Tarubah duek tapeugah geutanyoe inoe keu makna nyang leubeh masyhur. Ka rupiah nyoe. Jadi kan berarti ureuëng awai hana beutôi. Menurut pengembangan jih. Jadi awai ureuëng geutafwid, dengan geutafwid nyan ureuëng yakin mantong, mantong toe that ngon Nabi, ya. Adak geutafwid pih geupatéh ayat nyan mantong. Itheun lé jua geutafwid. Inoe han, hana muphom makna. Ibu takot iboh keudroe peue nyang galak ai. Ha, meunyoe awai watée geutafwid, han iboh peue-peue nyang galak ai. Inoe meunyoe tatafwid, iboh peue nyang galak, maka payah boh makna bék sampai iboh peue-peue nyang galak. Ini yang pengembangan keilmuan. Nah, nyan penyebab khilaf antara khalaf dengan salaf. Bukan. Ini lah kada kana keudroe faedah. Peue deungon Abi? 55. Faedah peue deungon? Cit siat tuléh. Ha? Oh, 35. Kadang di 35, baru 10 minit teubeu. Tadab poh 11 lewat 5. Ureuëng nyan pun deungoe teuh. Lewat 5. 35 keuneuk kheun. Poh 11, 35. Bukan. Bahasa Indonesia itu dia ni. Bukan. Bukan. Qala Imam Razi, lam kitab Mahsul. Bermula lafai nyang masyhur, ianya lafai di antara ureuëng khawas dan ureuëng am, hana harus bahwa na yaitu ghuadha bagi makna teusöm, keucuali di ateueh ureuëng khawas. Karena teuteugah tajak takhatub, teuteugah tajak khitab seulaén mereka itu khawas daripada ureuëng awam dengan barang nyang dianya barang teusöm di ateueh mereka itu nyang han reumpok lé mereka itu akannya. Sebagaimana barang geukheun ianya barang daripada mutakallimun musbitul hal, nyang geupeuseubut oleh mereka itu akan sifeuet hal. Ya. Artinya, dengan sifeuet hal kan sifeuet nyang wasitah di antara maujud dan makdum. Kan nyang sifeuet hal deh. Hana troh keu tingkat wujud, maujud sehingga deuh takalon, hana troh tingkat makdum sehingga hana sama sekali. Sifeuet hal kan nyan. Jadi, peue na peugah inoe? Lafai nyang masyhur di antara khawas dan awam. Lafai nyang ka masyhur. Nyan hanjeuet tajak wadha bagi makna nyang teusöm. Hanjeuet tawadha lafai nyan keu makna nyang teusöm. Lafai nyang ka masyhur nyan tajak wadha keu makna nyang teusöm hanjeuet. Keucuali tawadha bagi makna nyang teusöm, keucuali di ateueh khawas nyang hana teusöm. Meunyoe ateueh khawas hana teusöm. Tapi meunyoe untuk awam teusöm, nyan hanjeuet lagée nyan. Pakon? Karena kan watée takhitab jih, takhitab ureuëng kan beuteupeue. Ai tapeugah haba ngon ureuëng kan beuteupeue, tapeugah nyang bék tapeugah ata nyang teusöm. Hah? Karena teuteugah khitab ureuëng nyang khawas, seulaén khawas daripada ureuëng awam deungon barang nyang teusöm han reumpok. Dah cuntoh, lagée haba mutakallimin nyang geupeuseubut sifeuet hal, kan. Peue geukheun, "Al-harkatu makna tujibu taharruka zat," nyan ban cara takrif. Nyang geukheun grak, nyan cuntoh ha. Mutakallimun kan geupeuseubut sifeuet hal. Geukheun treuk. Nyang geukheun deungon harkat adalah saboh makna nyang dipeuwajéb, ianya makna akan meugrak-grak zat. Nyan meunyoe nyan tapeugah takrif keu ureuëng awam, hana teupeue aju. Hah? Nyan berarti keuneuk peugah nyan kon harkat takrif, berarti tawadha harkat dengan sesuatu nyang teusöm. Ada kheun tawadha kan tapeugah takrif kah? Maudhu' lah, ja'lu lafzi dalilan ala makna kah? Nah, jadi meunyoe lagée nyan cara takrif, maka buah sembunyi makna teusöm nyan, teusöm ta'akul di ateueh ureuëng awam. Maka hanalah makna harkat nyan nyang masyhur di sisi ureuëng seukalian. Meunyoe makna nyang zahir, bermula makna nyang zahir, bahwa sungguhnya harkat itu meugrak-grak zat. Inoe dah barô muphom ureuëng. Ya kheun harkat meugrak-grak zat nyan harkat kheun. Nyoe kon harkat saboh makna nyang gara-gara makna nyan ék ipeugrak zat. Mumang ureuëng meunyoe nyang takrif nyan. Jadi meunyoe lafai nyang ka masyhur, harkat nyan kan lafai masyhur. Harkat, mandum ureuëng ka jiteupeue peue harkat. Pi watée ka takrif ka hana muphom lé, nyan hanjeuet nyan. Kampung kah? Ka habéh nyoe watée masalah kuboh nyoe. Ha? Padum lewat? 40. Bahasa Indonesia dia. Jam berapa dah ni, Boy? 11.41. Oh, ya. Dah ngantuk lah. Empat kali. Watèe ta-eu teuh nyoe baru teupeu lé jamoe. Ta-eu teuminté ulèe jamoe. Nyoe ka jeuet nyoe ka troh masalah, ha. Tabak hék that. Ureueng droeneuh hék keu Abia. Hék that, leubeh dari seurah nyang ubôi kah? Siuroe simalam treuk. Oh, simalam treuk. Siuroe simalam treuk. Rhom bai 200 ka jeuet. Rhom bai 300 ka jeuet. Nyang 300 paih lagèe baroesa, 150. 140 baroesa. Hah? Udah 144? Oh, hantoh-hantoh kali nyoe. Deh, 200, 208 beutôi. Oh, ka lebat, ka lebat ko? Hah? Man 150, man 150 kan, 300, ha? Paléng kureueng beutôi 300. Troh, ha? Nyang takheun, ha? Nyang takheun troh. Tapeugah haba nyan troh. Ka lipéh, ka lipéh tinggai. Hai keuh hana teupaksa, meunyo teupaksa, brat lom, tiga lom ija. Santai-santai beuna. Bak na taisi sabe. Ka jih meunyo tapeuguna watèe nyan, tadeungoe bak ulama awai. Nyan dalam udeb-udeb nyang ulama tasawuf nyan, tiep uroe zikir 25.000 goe. Tan-tan seb watèe. Hah? Mungken dah. Geumeuseulaweuet 100.000 goe. Hah? Padahai ada buku pahai. Ya, bana. Jadi kan tuboh deh, ya. Nyan simalam 12 ôn baca kitab, hana geuéh lé, mula-mula geubaca 12. 12 ôn hana geuéh, hana geuéh baca kitab 12 ôn. Berapa? Syarah Muhadzab. Abu Ishaq Syirazi, pengarang Syarah Muhadzab. Nyan hana geuéh lom, nyan hana geubaca kitab, watèe keuneuk éh nyan 12 ôn. Nyan meunan uroe awai. Na nyang seupeugah sejarah nyan, hana geureumpok baju bu, hana watèe. Payah geupeusileueng di kak sabe. Hana watèe, untuk baju bu meudah hana watèe. Geusileueng di kak sabe. Dah udeb nyan. Na nyang hana meureumpok ceuroh eungkôt. Pajoh ju eungkôt-eungkôt, mantong meudah nyan. Itu ka nyan hansép watèe magun. Hah? Kana magun, kana sijeuem ka antu magun, kalau hansép watèe magun sijeuem. Ha, masa abu. Ha, keu bandum ke. Hamba uroe awai. Hana teumpat. Sehingga teukeujot, watèe geupajoh uma. Memang hana watèe. Meuthon-thon nyang payah geusileueng di kak. Hana watèe untuk jak cok mantong meunoe nyan hana watèe. Nyan ban geupeulihara 1 detik geupeulihara. Itu kan 1 hari geupeulihara. 1 hari asai ka na beuet ka jeuet, hana, 1 hari teupeulihara. Asai ka na beuet ka jeuet. Asai ka na beuet ka jeuet. Tiga benda ka jeuet. Nyang pih tiga tinggai lom. Jadi, 1 hari dia teupeulihara. Kemudian 1 hari na beuet. Artinya kan 1 detik nyan beuna beuet. 1 menit nyan beuna beuet. Kan 1 hari. Jadi, nyan paling kurang 1 jam lah. 1 jam beuna dalam ilmu. 1 jam ka beuna dalam ilmu. Nyang keuban rawa nyang luar biasa. Nyang meuhana sungguh-sungguh lagèe uroe awai. Enggak. Nyan hana kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim nyan. Nyoe dum na manfaat ureuëng nyan, keusungguhan ureuëng nyan dum na manfaat ureuëng nyan. Hah? Nyoe meunan si Teungku Tajul Subki, meunyo hana lagée nyan, meunyo lagée nyoe santai kah? Hana jak mulia. Hana jak mulia, ya. Hana peubaca je dia. Maka jih dia santai, ya, hana guru keu teupeu. Hah? Jadi dengan keyakinan nyan, teubietlah sidroe imum Muslim, teubietlah sidroe imum, keu dubna keharuman nama gobnyan nyan dubna harum. Harum that nama geuh. Ha? Nyan keuh bak geupeutimang nyan. Per detik nyan geupakée watée nyan, maka teubietlah seorang imam, ha? Bukhari Muslim. Na dah peue tabaca nyan. Ureuëng-ureuëng seuteulah gobnyan nyang ka ratusan ribu tahun hana soe tandingi lom. Pane na soe tandingi nyang keu dubna geupakée watée. Ratusan ribu tahun, ratusan tahun ka 20 beudôh, 245, thon 245 Hijriah. Nyang ka 1200 thon ka likot. Ha? 1200 thon ka likot. Hana soe tandingi lom. Ha, 1200 thon. Nyang keu gara-gara geutem nyan, keusungguhan ureuëng nyan keuh nyan, nyan nyang tanikmati tanyoe, ha. Nyan tanyoe beusungguh-sungguh lom lagée nyan, maka jinikmati lé ureuëng ukeue ata tanyoe meunan cit. Meuhana, meurot nyan nyoe. Nyan keuh nak peureulée untuk dinikmati lé ureuëng ukeue nyan. Keusungguhan. Ureuëng nyang peuleuti sungguh, peuleuti nyan bék hana lam ilmu. Maka di Imam Abu Hanifah, watée meuninggai aneuëk nyan, geutelepon. Oh, Abu Yusuf. Ai, Abu Yusuf Al-Hanafi, mazhab Hanafi. Dudoe na pernah tamong mazhab Syafi'i kan, tapi dudoe balek lom keu mazhab Hanafi. Telepon watée meuninggai aneuëk geuh. Neuurôh siat jeunazah aneuëk lôn, lôn meudoa meunan. Hase lôn woe lôn. Sabab lôn meunyoe lôn woe, untuk lôn berpisah ngon Abu Hanifah, na kalimat-kalimat nyang geusampaikan hana lôn deungoe. Jadi ubena su nyang teubiet lé Abu Hanifah beugeureumpok deungoe. Tanyoe beu ôk jeuet kitab hana ibeuet lé. Hah? Aneh teuma lom. Ha, nyan bang jaga. Bèk beumeureumpok, beumeureumpok. Beumeureumpok deungoe kalam-kalam Abu Hanifah. Ka meureumpok jak. Tanyoe hana. Kedin. Na manok ipoi moto ibu. Rubah manok saboh, ka rubah manok. Meukilah. Meukilah manok saboh saboh. Kedin. Nyoe aneuk meuninggai. Ha? Ha, maka lahirlah sidroe Abu Hanifah. Lahirlah Abu Yusuf. Nyan ban Bukhari Muslim nanti ya. Sudah ratusan, 1200 thon lah. 245. Thon 245. 1200 thon nyang ka likot. Nyoe ka 1440 bah. 1200 thon ka likot. Nyang keu keusungguhan lagèe nyan. Per detik. Hana geuéh lé meunyoe hana hasé ileumèe. Éh nyan ti hana, dan jih bèk teungeut ju. Itu kan deungon ribet aja beuteungeut. Nyoe aja bèk teungeut. Sehingga memang sejarah jih nyan, pasoe ie lam tima, pasoe aki-aki geuh, bak begitu seuliyô teukeujeuet ie lé lom. Belajar lom. Ha? Nyan ban teungoh malam ni. Nyang keuban, ha? Keusungguhan para ulama-ulama awai. Maka pantas nama gobnyan harum. Tem meurot-rot, nyata tem beusungguh-sungguh. Meureumpok, meurot nyan nah, meurot keusungguh. Ha, meunyoe santai ka. Meurot nyan ju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.